बुसुक्ति आगगलायनानै बावहायखै जों खामलायनानै असबाव जों जिथिनानै बागै अकब चालायमो फायमा लेपिका सिनि सि हापांगो नायखलि तंनाय सिनि डेपुटी सीएम तथा चिनी अरनि बुबाग्रा बाय हजाक खाखुफुरबाय चिनी अरनि कैंडिडेट नरक बाक्सा नुया इउटुब सिमी नोकना बाक्साबा दिनै सिनि बायदि जत्न आंफायनाय बहाय फिटेड लिडार करै चिनी खुवायो बन मानमानि जाखा चिनी को पालकाहाम आबनि बागै बनां पाइपले हामबाय ते चबानि चिबाय ते चिनी नाइन हालहालि आसाम आरो कुप्लायङै बुथुजिति थानाय चिनी गरम गोनां सार अनंत देवबर्मा बन बाहायनो हाय आं खुलुमुंगिया फारु तायुरो चिनी पलिटिकल डिस्ट्रिक्ट नि सेक्रेटारि चिनी दारा रतीश बनबा आं खुलुमाया फारु ताई चिनी उरो तंनाय आनि अकरा याकरा फाइसा सुबदा बनमा आं जतन खुलुमुंगिया फारु ताई चिनी उरो youth ningthun TWF ningthun jottono ang jottono no paifle hambai ani okra rong khulumungya faru nakadi tewaisa chini sabani sabapati juk chini pi sepai bonobo chung tabuk ka chini borok abo kogono tongo bura buri rok agi samani nungsanani kuri furukai rangchangni suci bai subrai raja waing khilepu tipra sayong la serkaya abo bosong nukjago miya to hindi no tamgoi chin tipra sarok a koborong ututung koborong nang tung tong habo ko kobor sawi tong kobor tonggo abo no kobor kukuruk no chung bahai khai bo doctor ni bithi treatment chung borong no bo bahai ke treatment khai chini jagao chung achuk hinani borong no bo bahai khai bo bithi brai riui borong no soi jagao to nani abo bo chung man chung ke lai nai asu ayo isini candidate gorong ganang chini sarbo je dino nomination yu odini simi bo nokni haba nokhorjak huk tangnai ba boini kam khainai simi abo samung tang hinjaya uro tabuk sak bini bo lenanani somoi kuroi prani thanjani marini khorangno kuchugoti sanani bagai abo nang no koinani musungo chung tabuk thinang ni bagai wansungna ni nango chini suk thai bubagra jot to kusung tong than bagai wan suk thai klaina ni hingka kai sulo tiui chini gorom ganang sarno ashram bariwo jot to ni silai 42 jona candidate ni bisingo jot to ni silai pana chung gut bis khlaina ni abono chung ma nailainai obono chung tabuk ni ani hiyati khayei chung jot to no pal baksa khayei o sullo poglaina ni tabuk buibai berok jaknai rang puisa buibai femlok jaknai pokbai bo paijangnai rangri bai bo paijangnai ek number hingka kai rang no torjak yangnani nai chini buba no si rang bai pai mi chung tahani paijangnam ba bin bu sabuti ngoi abono kaisa ma wansung nai chung je usuk luk tangani no boti sanani hin phaima jaro ba chung bahai ki paijak sinai chung paijak nani no chung ma chalnai rang no torjak yangnai ri no torjak yangnani nangnai tongo chini moni sini kaisa tongo tamo asa akanka chawa pawa thik no jot to mani bagoi no romoni su khlayo phiaba o manani no chung tabu ulo man hornai ulo rohori toni khaise chini man thaino bus kango chung nahanani nangnai tabu o asa akanka o chawa no chung ulo hanani nangnai ulo hoyakai baka jaga o thangai nokmani ang baksa bororok tamohin chini sarno bai tini nugli miabo aro sarni paradigino naro onasokti o miawo burirok belai kheno khatong thokka bini je kok lam khana oi bini je boba hai bus kango busanani chung bororok no boba hai ke tunani bo onek advice kaham likha bo tini no no sai khana re mano tabo khanga kai chung bi mul IPFT borong symbol bari chini sarbai ajagao contest nanglaina thang tongo abo kaisa wansukdi chungburi rongni chini phanbu sukba chungburi rongni phanangkai shipping call sukpu mai sui call bo hinlayo
ngakai abono chung karinani ulida chini tinangni kok sanani ulida chini busauti ni bagoi naikol nani bagoi je jagao tabuk somoy kahambo jora kintu borok jorano naisingoi tongbo jora lai kuno khaimiya haipano u jorano kasina na bagoi no gorong manang sarno chung tabuk ngakai anras ni mario botinani nang abono chini jora kaham o jora no chung manai lainai jora mote jora no ria khai jora phaipru chung rong binarunga nang ei romna ni hengka kai tabu bubagran thanja mari te chini gorong manang sar chini thinang ni kongno sanai chini generation ni kokno sanai obo hai borok no chung tabu example sawano chung gola thaini si paina ni tana tani hengka kai ei bororo hengkai te thaini no tuidi hino hingga kai nung bahai ka okola no tui nai obo no ma wan chuklai thai kalai nai sung kai ni kaisa khebi bote kaisa romano te kai ni hani gola no boti khe rom nai ei obostha khai thi katabu BJP IPF tirok miya bo basai bari bo borok har nongoro botongano SG hinoi je buri bu sarok khlai nai rong no hongkai boni hi ni hinoi bu rangri bu obo baksa warrior song thani to sitongo rekoting kok samani rok kok sahalai ma rok rang na hanai ma rok onek tongo ang mokol bainu giabo nungmani sukungkha oboni bagai no nong nang koina ni musungo rang no torja yang na ni nang nai tungri phainai him bo chung kutung no bo torja yang na nang nai nok no buskang nok riwa no hi sabo chungo nok no nang hin toni nai chini buskango chini bubagra 1,05,000 hinje samani a jaga bo hungkakai chung ekok babe sarkar khainani chini 42 jona candidate dijak ni chin chungki pramothano ekok no chunglori nai obo kaisa wan chuthai kalayo kotor ma khai sara tipra rajyo tabuk bo kuno leadership bo obo hai khai saijung phan khlaioi busayako keni rang bonangya keni ri bonangya keni phan bonangya ani phan tipra sani phan hinoi dop phana hamsa ni kai chung buini rimum muini samum chung norima tongnai chini bukha bai chung chini moharashtra jaga tongnai di bini okok khana kangkai bukha phatinani nayo koyek dino nukhana khairo masingja bo ro youtube joto no nukhana bini kok ro bo haige sa botiyung nga sino borok khlai mano borok belai no siu aboni bagai no ang norong no koyani musungu sini ei candidate hingga kai buini silai fitet karon bo on bosor rasinti khaimani bangkha tebi qualify bo bisi buini silai bo hai talent borok nango i jaga busana bo hai talent borok no mamani chini belai kopal kaham aboni bagai no ang sanani mosungu i obo hai leadership no chung jodi rohor kaham kai norong no bo ni generation bu sabutui jok tani bagai no bo bu phani mayari oi norong ni bu sabutui no naikol ni bagai bo opo jano bo jotto na hanai oboni bagai no chini thinang ni bagai kok nani ingkai chini gorom ganang sarno sung butot jotto ni select koplai go chini 16 tariko abo jotto ni chubai o anros mariwo but tinani bagai kublai khainani bagai norong na ang koi mungya pharo ani kogoron paika norong no jotto nono khulumbai ka ando bubaga ayo lokko tama thai lokko belai hambai ini central TWF ni vice president maju binamala depur manobo tabu jon koinai chin buskang kognar mane bagai ini nail hal hali asram ber name disi ini saran to depur man belai hambai ini gumsing kami ni joto taku bukung no